Myfyrdod ar hanes Nicodemus. Gadewch i ni weddio. Arglwydd pob datguddiad, nes sawl gardyfron yn awr yn gofyn am gymorth i ddeall y darn y byddwn yn ei ddarllen, a'i berthnasedd yn ein bywydau ni. Wrth feddwl am y sectau crefyddol yn Palestina yn ystod bywyd Iesu, gwelwn ei bod yn cyfiawnhau ei hunain ac yn gwarchod ei crefydd, heb fod yn agored i wrando ar Iesu. Maddau i ni pan fyddwn yn tybied ein bod yn gyson gywir ac yn fyddar idlais. Amen. Ac yna rwy'n gofyn i chi ddarllen rhan o'r 3 bennod o Efengyl Ioan, adnodau 1 i 21, ac yna rhan o'r 7 bennod, sef adnodau 50 i 52, ac yna pennod 19, adnod 39. Mewn cyflwyniad blaenorol, o'n i sôn am y Phariseaid a'r Sadwceaid yn cynllunio i ladd Iesu. Ac yn y myfyrdod yma, gwelwn enghraifft o Pharisead ac yn dyn aelod o'r Sanhedrin yn mynd at Iesu liw nos a holi am y bywyd newydd. Roedd y gŵr diwiol hwn wedi deall llawer o bethau, ac yn ei plith yr angen am i ddyn gael ei eni o'r newydd. I Nicodemus, ond un modd oedd i berson gael ei eni, sef o groth ei fam, tra bod Iesu yn sôn am ddyn yn cael ei eni o Dduw. Nid oedd y gŵr diwiol wedi deall hynny. Pwyslais Iesu oedd bod angen ail enedigaeth, nid yn yr ystyr gorfforol, ond yn yr ystyr ysbrydol. Nid trefn gymdeithasol yw crefydd, na dealltwriaeth academaidd, ond profiad ysbrydol o sancteiddrwydd Duw. A gwerthfawrogiad na'r oes modd i ddyn ennill na hawlio'r profiad hwn. Daw yn brofiad real pan fydd yr unigolyn yn sylweddoli ei angen ac yn gwahodd Iesu i'w fywyd. Dim ond trwy fendith Iesu y gall y person edifeiriol brofi teyrnas Dduw. Gwyddai Nicodemus fod rhywbeth yn ei aflonyddu a bod gwacter yn ei fywyd, a bod gan Iesu'r modd i'w adfer. Edrydd Ioan yr hanes amdano yn dod at Iesu liw nos, pan na fydde'n amlwg unrhyw un arall bod e wedi gwneud. Ym Mennod 7, mae'n gwrthwynebu cynlluniad y swyddogion yn y Sanhedrin, ac erbyn dydd y croeshoelio, pennod 19, roedd yn gwbl agored ei fod am wasanaethu Iesu, drwy gludo'r corff oddi ar y groes a'i eneinio. Nid oes mwy o sôn amdano yn y Testament Newydd, ond tybier ei fod yn un o ddilynwyr Iesu wedi dydd yr atgyfodiad. Ac am ein myfyrdod, faint o bobl tybed sydd yn gwrando yn y dirgel ac yn sylweddol ei bod yn agos at ddal y gafel ar y gwirionedd. Mae'r cyfeiriad at Nicodemus yn dod at Iesu liw nos yn medru cyfeirio at amser y dydd, ond hefyd ei fod yn dod at Iesu ar amser tywyll ac angen profi goleuni llawn. Nid oes modd i ni ddyfalu faint sy'n clustfeinio ar neges yr eglwys ac yn dyheu am brofi ar gyhoeddiad cyflawn. Cefais neges destun yn ddiweddar gan berson a nodau iddo werthfawrogi fy ffydd wedi mi arwen angladd perthynas agos iddo.
roedd Nicodemus wedi gweld gallu Iesu yn cyflawni gwirthiau, ac fod grym Duw gyda Iesu. Yn ystod y 3 hanesyn a glywn am Nicodemus, roedd ei ddiddordeb yn Iesu'n cynyddu, fel pe bai'n symud o'r tywyllwch i oleuni. O guddio ei ddiddordeb i wrthwynebu cynllwyn y Phariseaid, ac yna'n gwbl agored ei ddatganiad ei fod yn gwerthfawrogi bywyd a dysgeidiaeth Iesu. Piti na chawsom yn llyfr yr Actau glywed fod Nicodemus yn un o aelodau'r eglwys. Yn y 3ydd bennod, darllenwn yr adnod sy'n crynhoi craidd yr Efengyl, sef bod cariad Duw cymaint fel yr rhoddodd y fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Ond i Duw'n arwyddo cawl, fod y datblygiad hwn yn eistedd yng nghanol hanes y Pharisead yn holi am y bywyd newydd sydd gan Iesu i'w rannu. Aeth o gael meddwl agored ymholgar i ymroi i ddangos i'w gyd Phariseaid i fod yn gwrthwynebu eu cynlluniau a'i cynllwyn hwy, a'i fod o blaid Iesu. Ac i ni am orffen gyda gair o weddi. Diolch i ti, Arglwydd, am hanes Nicodemus mewn 3 hanesyn difyr. Gweddiwn y bydd pobl o blith ranffyddwyr yn barod i wrando ar y dystiolaeth ac edrych ar berson Iesu a'r dystiolaeth amdano. Clywyn llef yn enw'r gwaredwr byw. Amen.